Last time, on Yakuza 6. おい、じっとしてろ。すぐ済むから。おっと。そう、何度も同じ手は食わねえ。You are... 高い高い。Upsy Daisy? ほら。There you go. 高い高い。Yay! Upsy Daisy! 高い。Let's go! Haruto! その調子だ。There you go, Haruto. So cute.そういうことですき。わしゃ決めたわ。キリュウの兄貴。あ。いや、おいちょっと待て。待たんです。Wait。わしは兄貴についていきますき。話せ。いいえ、話さんです。ね、キリュウの兄貴。This time on Yakuza 6. Chapter 4. Deception.What's up everyone, Firestone Gaming here, back with another episode of Yakuza 6. Last we left off, we gained some new friends, went to this new town called Onomichi, Hiroshima Prefecture, and now it seems like we are visiting the Hirose family, which is the family where Team Captain Nagamo is from, who we fought yesterday. And this is one of the members.さあ、どうぞ兄貴。な、Hello。え、ちょっと頭、そいつ、バカだれ。そいつとは何じゃ。わしの兄貴じゃ。これからは、キリュウの兄貴と呼べや。Heck yeah。は？兄貴。ここがわしら広瀬一家の事務所ですけ。遠慮のをやって使わさい。あの頭、舛添の親分にさらわれたとか、飯野さんに聞いたんすけど。何ボケっとしとるんじゃ、ユータ。はよ酒でも出せや。え？はい。お？なんじゃ？おやっさん来とるんか？ええ、暇だからってグッドタイミングじゃグッドタイミング兄貴うちの親父紹介しますけ奥へどうぞおい南雲杯受けろなんて言わねえだろうな挨拶だけだぞ分かってますってまどうぞHe's so goofy now. Oh my gosh. Oya-san, 失礼します。Is he eating ice cream? Hello, Mr. Patriarch. また病院抜けてきたんですか。変ですかよ。大丈夫だよ。医者もグルなんだから。Toru Hirose, Patriarch of the Hirose family.俺ね、車で事故ったっつって保険金もらって入院してんの。本当は全然悪くないんだけどさ、寝てるだけで金入ってくんね。兄貴、わしらの親父で広瀬ですわ。昔、陽明連合会と近江連合で勝ち負った時は、最前線で爆弾投げてたっちゅう人ですけ。の、親さん。もう昔の話だから。おい。南雲、もっと言えよバカ野郎あいやまあその前に客人をご紹介させてくださいこちら東京からいらしてる桐生さんです今後しばらくこの事務所にも出入りしますんでお見知りおきくださいさあ兄貴桐生一馬ですお初にお目にかかりますまあうちもヤクザだけどゆるくやってるところだから I knowThey're pretty chill. 東京の極道から見たらあれだろうけど。いえ、俺は片木で。あれ？あ、そう。いや、俺はてっきり。なあ。いや、こちらの兄貴は極道顔負けの器量ですけん。おやっさんがそうおっしゃるのも無理ないですわ。お、そうだ、南雲。お前上納金どうした
もううち金ないよな。ああ。上の筋から何か言ってきてないの？まあ、そっちはわしの方でうまくやっておりますけ。おやさんは気になさらんで使わせ。あ、そう。ならいいんだけどさ。おい、ゆうた。頭おるか。頭！ちょっと見てきますけ。兄貴も。ああ。See you later. He seems really chill, just enjoying his ice cream there. What the hell? You're new. Oh, you're new. What are you doing, Takashira? I'm going to take a look. My brother is going to take a look at the store. I'm going to take a look at the Naoto Takashira.Another member. Ah? What happened? The food is bad, or the woman is a bitch, and the price is high, and she's got a lot of money. What? It's all the truth. Okay, jeez. But today, my brother Matsunaga hit the head and hit the guest. Why are you doing such a thing? What are you doing to hit the guest? What are you doing to hit the guest?あれです、頭。今日俺らそこの桐生さん一人にボコられたじゃないですか。それが町の噂になってるらしくて、で松永の兄貴組やおやすさんのことまでバカにされて切れたそうなんです。ほっとけほっとけ。そんなんで客殴っとったら商売にならんじゃろうが。悪いのは松永じゃ。殴らせとけ。違憲ですって。相手は荒っぽいのが10人はおって、もう誰も止められんのです。頭、早く行って松永の兄貴を助けねえと。ええからほっとけ。おう、それより高橋、こちらはわしの兄貴で桐生さんじゃ。お前もよう顔を覚えとけ。もうええわ。わしらだけで行きますけん。ユータ、行くぞ。わかった。Oh dear.たく、すんません、兄貴。あいつら礼儀注文を知らんけ。本当にほっといていいのか。さっきの若いの、土葬持ってったぞ。いや、ええんですわ。ほれ、兄貴覚えてます？野球の時、ユータと、もう一人おった松永って。確かにお前を入れて、三人いたな。その松永に任せとるモレノいう店があるんですがの、客のクレームでよう揉めよるんですわ。言うたらうちの日常業務っちゅうわけで。モレノって店は近くなのか？え、まあスナック街からアーケードに抜ける手前ですがの。Let's go. Go to Moreno. それより兄貴、わしはこの組の頭ですけ。若いもんはしっかりしつけときます。兄貴にはもうこの事務所を家と思っていただいてね。まあおやすさんとわしを入れても、うちはたった5人の組ですがの。Oh. まあくつろいでつかさい。Alright then. Well, I'll see you later, Nagumo. Thanks for me. どちらへ？Thanks for the introduction, Nagumo, but I gotta help your friends. Wait, what? Troubler? There's been an alarming increase in arsons here in Onomichi lately, and I just saw a suspicious guy near the port. He was clearly trying to keep a low profile, so I didn't want to approach. Sounds dangerous. I'll check it out. Defeat the Onomichi arsonist? There's an arsonist? Who the heck? Okay, why is there an arsonist in frickin' town? I guess we'll have to deal with him.Are you the arsonist? なんだあいつ。怪しいな。はい。お前何をしているんだ？わ。Yeah? What's up? What? Are you kidding me? Oh my gosh, you trying to get that sneaky one up on me? I don't think so. 手間取らせやがって。They didn't even give me an intro.こんなことはもうやめておけ。許して。
Why are you trying to start a fire? Dang, he's fast. He's fast. Yeah, just what I said. That person really was an arsonist. Too bad they got away. Did the guy who replied chase them away? If so, great work. Thank you. Thank you very much. This is the bar. Matsunaga. So this is Moreno. Matsunaga should be in here. Oh my gosh!姉ちゃん、あんたほんまにブサイクじゃの。やめてって。じゃけど、父はなかなかのもんじゃ。いいよ。どう？父はそんなんじゃ。脱げ。の。反撃。客に向かってよう手出したもんじゃの。おお。Oh, gosh. オーダラみたいなチンピラ。なんもでも海に沈めじゃろ。うっせ。お前らいい加減にしろ。その口の聞き方は何だ。Hey there. おう、なんじゃい。この店は今取り込み中じゃけ帰れ。回り右じゃ。お？お？お？なんじゃ悪い。お前らと同じこの店の客だ。はあ、俺もせっかく楽しもうと思ってきたんだ。もう少し行儀よくしてもらえねえか。おっさん、よそもんじゃろ。なあも知らんのに格好つけてからに。わしらの行儀がなんじゃい。はあ、またあのおっさん。あれ、さっき頭が兄貴とか言うとった。おう、このおっさんがわしらに行儀を教えてくれるらしいで。いや、get out of here。ほいじゃが、その前にこの町の流儀を教えちゃろうかいの。離れてろ、もう大丈夫だ。よっしゃ、やったれ。 Fine then, come on. Let's see you try. Idiots?Drunk civilians. I'll teach you a lesson! Yeah! Woohoo! Oh yeah, baby! Let's go! What else? You want something else? I'm trying to throw you! Boom! Oh gosh, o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 h gosh, that's not good. How about... Oh gosh! Extreme heat! Take one of these! Mm. Woo! You were dead.Yes! Yeah! Let's go! Who wants something else? Oh gosh. Careful, carrier! Taya! Yeah, I got myself some heat actions, finally! Let's go already! Oda! Daria! Oda kumun da yo! You want some?Oh, come on! You want some? Here we go! Get ready, Kiryu! Mmm! Yeah, I don't think so. What the hell is that person? Yeah, that's a Kiryu, my brother! Oh, my God! You're the president!ずいぶんのんびり来やがったな、南雲。わしが仇の客殴るわけにはいかんですけ。堪忍して使うさい。おお、松永、お前大丈夫か。いや、心配したんで。よかったの。荒くれどもは桐生の兄貴が追っ払ってくれたんじゃ。よう礼を言うとけ。キリュウ、踊れ、野球の時の。ああ、もうええ、松永。こん人はわしの兄貴になったんじゃ。
組の事務所にも出入りするけ。お前らもこれからはそのつもりでいろやな。何言うとるんですか頭。そがーな話ないでしょ。勝手に何やっとるんですか。バカだれ。昨日の敵は今日の兄貴じゃ。Yesterday's enemy is today's 兄貴。それともわしの言うことが危険ちゅうか。おいじゃったらわしらの立場はどうなるんの。昼間頭がこいつに喧嘩ふっかけたのに付き合わされたんで、それを組の頭にコロコロ態度変えられちゃわしらついていけんでしょうが。この恩知らずが誰が今お前を助けてくれたと思うとるんじゃ。キリュウの兄貴がおらんかったら踊れらどがーな目に遭うとったかわからんで。お？ここはわしの店ですけ、余計な口挟まんで使うさ。なんがわしの店じゃ。わしが踊れに任せてやっとるだけじゃろうが。それにのさっきの客の中に造船所のもんもおったろ。あいつらに手出すのはご法度じゃ言うとろうが、連中がその気になったらわしらの組あっちゅう間に潰されるぞ。あ？それでおやっさんに顔向けできるんか。あの頭。あ？ちょっと兄貴、どこ行かれるんで。紹介がまだ済んどりませんが。スナック清美に子供を預けたきりなんだ。悪いがもう行かせてもらう。ああ、じゃったらまた明日事務所に顔を出して使わさい。いつまでも待っとりますけ、兄貴の都合のええ時に。ああそうだな。All right. 兄貴、お疲れした。どうか気ぃつけて。I'll see you, Nagumo. 情けねえな。まったくじゃ。It's gotten late. I should go pick up Haruto from Kiyomi's bar. All right then. I'm sorry, Haruto. I left ya. Oh. Thanks for helping out, Kiyomi. Again.キリュウさん、大丈夫だったの？ナグマ君は？あいつも大丈夫だ。遅くなって心配かけた。それならいいんだけど、もう帰ってこないんじゃないかって。悪かった。あれから何があったの？おお、some kind of bad stuff actually。それじゃキリュウさん、広瀬一家の組員に？No. なんでそういう話になるんだ。違う、そうじゃない。ただ組の食客に招かれたってだけだ。組に入ったわけじゃない。うん。正直違いがよくわからないけど。What? でもとにかく南雲くんとは仲良くなったのね。Yeah. よかったとは思うけど、あの人あんなに桐生さんのことを目の敵にしてたのに。そうだな。明日また広瀬一家の事務所に顔を出すつもりだ。今日はいろいろあって連中に遥かや春人の父親のことを聞けなかった。Yeah. ああ、じゃあそれを聞くために広瀬一家へ。そういうつもりじゃなかったんだが、まあ成り行きだな。それじゃあまた来る。ええ、いつでも。I should head back to the apartment. It's been a long night. Sure has been. Okay. Clan Creators. What the?Dojima? Oh!
Akiyama, where did you come from? Myself? What? Oh, nice. Kiryu best exclusive item. Oh my gosh. Oh my. Okay, so I didn't mean to click on that. I guess that's like a bit of a sneak peek into the next minigame. I'm exhausted, I should probably get to sleep. Yeah, okay, yeah. Alright, time for bed. Alright, so I accidentally clicked on that thing. It's just, it's kind of a little spoiler for the next, like, big minigame. I was just up by the Hirose family office. Someone there might recognize Harukawa. Go to the Hirose family office. So basically what I clicked on there, while I was getting like exclusive members of our characters, it's like Majima Construction, but it's different. Anyways, I think it'll show up in the story later, so it's like everyone's just chilling. I've come here with my baby. Aniki, gokurousama desu! We all have different colors on. Otsukaresama desu. Yes. Domo. Nanja odoreba. Funuketa aizatsu shotte. Sore yori mae kara kininatte tan sukedo. Sono akanbo wa? Itto ga ore no ko ja nai. Wa, sore ni Mago de mo nai. Kiri... Jattara... Dokozo kara saratte kita? Na wake aru ka, boke! Omae wa aniki wo nanja omotoru nje? Iya, sore ni tsuite ja... Chigau tomo iikire ne ka. Ha? Oops. Kono ko wa... Haruto tte nda ga... Chichoya wo sarashite... We're his grandkid! I mean, he's our grandkid. Look at Haruto. どういうことですか。もうその前にどうぞ、兄貴、おかけになってつかせ。Kiryu, just say you're the granddad, all right? It's that simple. What the? What'd you expect would happen? ハルトの母親だ。撮影されたのはこのスナック街だったらしい。この人が知ってるか。頭、俺にも。いや、思っとったより偉い若いけ、面食らってしもたわい。Do they know her? 女子高生くらいじゃろ。もう、そうじゃろ。本当に。ほいじゃが、わしら見たことないですわ。That's really suspicious. こんな美人近くにおったら忘れるはずないですけ。名前は沢村遥。芸能界に入ってしばらくテレビにも出ていた。ああ、道理で可愛いと思いましたよ。それでも見たことはないか。ああ、そうだ。俺ちょっとおやさんに用事頼まれてて。すみません、これで失礼します。なんじゃい。This is really sus. いや、なんだったっけ。歩きながら思い出しますんで。ま、松永の兄貴。わしらもモレノの後片付けせないかんですけ。そろそろ。おお、そうじゃの。いや、すみません。わしらもう行きますわ。松永の兄貴、行きましょう。いや、なんちゅうか、うちは小さい組ですき、みんな忙しゅうって。そうみてえだな。今日は親分、いねえのか。親さん、どうですかの。あん人はいつの間にか裏口で出入りしておりますけ。わし、ちょっと見てきますか。いや、いいさ。だが、いるなら帰る前に
挨拶しとこうと思ってな。ほうですか。I should check in with the family patriarch. It would be rude not to at least say hello. Infiltrate the second floor. Hirose-san. He's here. Tokyo の客人かい？ええ、お邪魔してます。入んなよ。My grandkid, even though Kiryu won't admit it. Oi, Haruto. Ah, yeah, yeah. それよりどう？うちの方で何か不自由させないかい？おかげさまで大丈夫です。うん、あ、そう。南雲にあんたのなるつも聞いたけどさ、えらく世話かけたみたいだね。それでかどうか、昨日あんたにやられた例の松田組、あんたのことは調べ回ってるってよ。そうですか。でも俺は仇の人間です。こちらにご迷惑はかけないようにします。南雲はその迷惑をかぶるつもりであんたを食客に招いてんだ。あれで一応その辺は腹くくってんだろ。あほ。ジジイの膝の上が気に入ったか。え？すみません。That's cute。パパのとこ帰んな。それじゃあ、俺はこれで。もう行くのか。また顔見せに来てよ。俺ずっと入院してて、暇すぎて抜けてきてんだ。保険金生活も楽じゃないんだよ。また寄らせていただきます。失礼します。親分。Patriarch Hirose seems like a really, really nice guy. And Nagumo? 兄貴、もうお帰りで。ああ、邪魔したな。またこれから坊ちゃんの父親を探しに行くんですか？そのことは一旦忘れてくれていい。え、あれ？いや、なんでまた？いいんだ、それじゃ。I got a lead.キリュウさん、ちょっと。ん？うちの店の近くに昨夜のマスゾエって組の人たちがうろついてる。おう。キリュウさんのことを探してるみたい。わざわざ知らせに来てくれたのか。当たり前でしょ。赤んぼ連れてる時に絡んで来られたら大変よ。確かにな。ここで立ち話してると見つかるかもしれないから。さあこっち。坂の途中に龍南神社って静かなところがあるから、とりあえずそこへ。 Go to 龍南 Shrine。 キリュウさん、こっち。キリュウさん、早く。 Alright, I got it. Oh gosh。 おう、アレミ、ガキを抱えとる男じゃ。 They found us. Crap。 キリュウさん、あの人たち。俺に何か用か。何寝ぼけたこと言うとるんじゃ。昨夜何やらかしたかもう忘れたんか。面貸してもらうと。じゃがその前にちーと痛い思いしてもらうけ。下手に抵抗せん方が長引かんで。ママ、ハルトを頼めるか。さあ、ハルト君、こっち。このおっさん、ただものじゃないけど。Let's go then. Come on, youngsters, Masazoi family. Let's do this.
first, let me grab my bicycle and go whammy style on ya! Whammy! Hiya! Dadya! Here you go. Honesty, Adia! Heya! Come on, let's go! Heya! Nice! Share! Dadya! Come on, who's next? You want some? Who are you, buddy? Heya! Ha! Come on, get up! Get up! I said get up! Too easy. Kiryu-san, 大丈夫だった? I'm good. Haruto は無事か? ええ、大丈夫。すまないな。今のうちに先を急ぎましょう。Kiryu-san, こっち。Let's go, let's go. This is a pretty cool place. Look at this shrine place.Oof. There's like statues everywhere. I like it. Jinja. Koko ka. Oh, Haruto. でも桐生さん、こんなことになって、ハルト君のパパを見つける前に、舛添組に捕まったら。まったくな。最初に南雲たちと関わったのが運の尽きだ。だが連中と話して分かったこともある。はるかはやっぱりこの町にいたみたいだ。うん、え？どういうこと？広瀬一家の連中は遥のことを知っている。少なくとも写真を見せた時、顔は見たことがあるって反応だった。ただそのことを俺に言えない事情があるらしい。遥、yeah. ちゃんって芸能人だったんですよね。だからみんな顔を知ってたんじゃ。いや、それだけのことなら俺に遥のことを隠す理由がない。広瀬一家の連中はこの町で遥と何か関わってたと考えるのが自然だ。俺も人のことは言えねえが、あいつらも相当不器用らしい。遥のことを隠そうとしているのがはっきり顔に出ていた。それでも俺は不思議と悪い気がしねえし、無理に聞き出そうとも思わねえ。連中が言い出すまで待つつもりだ。それでいいんですか、桐生さんは。俺はあいつらが嫌いじゃない。え、これからモレノに顔を出してみる。モレノって広瀬一家の。ああ、松永って男がやってる。今一家の連中が何人かいるはずだ。それで悪いんだが、また春人のこと少し預かっててもらえねえか。スナック街で舛添組に絡まれると厄介なんでな。そんなことなら遠慮なく言って。春人君ならいつでも大歓迎。夜になったらアパートに連れて帰ってあげる。すまないな。うん、じゃあまた後で。Those guys are probably in Moreno. Moreno, that's the bar. Okay. So who's at the bar? Matsunaga, the yellow shirt guy, and ちょっとやばいって。Who the heck? うそ、嫌だ。Oh my gosh! Oh! What
the heck? おい、大丈夫か？My goodness. 何があった？おい、動けるか？俺は大丈夫だから、彼女を。ん？ Her？ 彼女？私もなんとか大丈夫。What？ Wait, what？ あれ？なんで私がそこに？なんだこれ？目の前に俺がいる？どうなってるの？俺、夢でも見てんのか？何が起きてる？ What the？ What？お嬢様！お嬢様！ Huh？ つまり、階段から転げ落ちたショックで。How？ お前らは人格が入れ替わった。How is that possible？ 多分、そうみたいなんです。俺らだってわけわかんねんだよ。お前がカズオで、そっちの男の中身が今はカズミか。名前まで紛らわしいな。We're all Kazis. I'm also a Kaz. A freaky situation. そんなバカなことがありえない。落ち着きなさい、村中。不良が気安く私を呼ぶな。いいのかそんな口聞いて。そいつはあんたが使えるお嬢様なんだぜ。お嬢様、おふざけおやめください。とにかくまずは怪我の確認を。大丈夫だって、怪我はしてねえよ。それにただの怪我なんて今大した問題じゃねえだろ。あんたは桐生さんだったっけ？悪いけど今起きてること街で言いふらさないでな。どうせ誰も信じちゃくれないだろうけど。Sure. Yes. カズオ君、なんでそんなに余裕なの？私たちとんでもないことになってるんだよ。見えすぎた芝居を。お嬢様、とにかくここは一度お帰りいただきます。分かったよ。じゃあカズミも一緒に。なりません。でも村中。前から申してます通り、いかなる理由でもこんな不良をお屋敷には入れられません。Are we just a third party to this? Curious, this is a bit awkward. 頭の固い羊だね。けど、どうせすぐに考え直すことになる。俺たちが元に戻るには、せめて二人一緒でなきゃ直しようがないんだから。さあ、妙な真似はもう結構ですから。行きますよ、お嬢様。カズミ、大丈夫だ。すぐに迎え起こすからな。What? What the heck just happened? Another troubler stuff. I heard there's a pickpocket who's been hanging around Hana no Kubo. I'll put a stop to it. Alright. Let's do one more of these troubler missions and then we'll go to the bar. Who is this? Is it you? Oh! Huh? My wallet! Sorry, forgot. Sureta ka?No! Give me back! Who are you? Darn, I should follow him. Oh, where'd he go? Right there! Get him, Kiryu! You can't run away from me! Mate! Excuse me! Don't worry, Kiryu's faster than you. I'm coming for you, buddy! Oh yeah! Wait, what? You're stealing my wallet, right?Your gang? Oh, what? I don't think so. Oda! Get wrecked. Tema Torasegat. Idiot. Omega Nusunda Mono Kaish Temorozo. Stupid, man.
あ、キリュウの兄貴。あの、昨日は助けていただいてほんまにありがとうございました。うち、キリュウさんのファンになってしもうたけん。あ、そうか。 I'm okay, thank you。 お前はええんじゃ、向こう行っとけや。なんよ、もう。松永の兄貴も客呼びたかったらもっとええ女子入れりゃええんですけどね。あの人、物線なんですわ。たった一人のホステスがあれじゃ客も寄りつかんです。その松永は奥におります。どうぞ。Alright, I should apologize. Whoa! Nice ship! ヤマトじゃ。世界でも史上最大の戦艦。こいつは広島の地で生まれた日本の宝じゃ。もうすぐ完成か。あんた、そういうのが好きなんだな。造船の町に生まれたんじゃ。この町の男なら大なり小なり船に興味あるもんじゃけ。うん。昨夜はあんたの店で暴れて悪かったな、松永。わしらを助けるためでしょう。謝られる筋はないですけ。気にせんでください。じゃけど、あんまり慣れ慣れしゅうされるのは迷惑ですけ。 Not yet。 わしは南雲の頭見党にコロコロ態度は変えれん。そうか。松永の兄貴。は？なんじゃ言った。どうかしたんか。昨夜ここで暴れてた客、造船所のやつら。おう、それがなんじゃ。あいつらがいきなり陽明連合会本家まで行って文句つけたらしいんです。それで今本家の若頭がうちの事務所に来てけじめつけろって。本家の若頭？ほいたら小清水さんか。それに例の昨夜南雲の頭をボコった舛添も腰巾着みてえについてきてます。取り巻き合わせると20人くらい。 20 guys。 20人？うちの事務所にか。ええ、それで南雲の頭が松永の兄貴を呼んでこいって。なるほどな。これはわしがインコでも飛ばさんと収まらんの。なんで松永の兄貴が。だって昨夜客を殴ったんは。 That was me。 バカだれ。ここは広瀬一家の仕切る店じゃと。客同士の喧嘩じゃ言うてもそのケツはわしが持つ。キリュウさんを責めるのは筋が血を取る。ほいでもキリュウさんはそのよそから来た人ですけ。キリュウさんに頭下げてもらえば。そがのみっともないまでできるか。あ、わしはの弱小ヤクザじゃ言うて広瀬一家の看板安するような男じゃないで。待ってくれ。その前に一つ聞きて。なんで酔っ払いのイチャモンで本家の頭なんて大げさなもんが出てくるんだ。よそもんには分かんねえ事情があるんです。ここは岩見造船の城下町ですから。岩見造船。岩見シップビルディング。ゆうべの酔っ払いにそこの造船所のもんもおったんです。岩見言うたら世界でも指折りっちゅう造船会社ですけ。特にこの辺じゃ病院から学校から何でも持っとる。広島の人間はどんな形にしろ必ず岩見に関わっとります。岩見に弓を引いたらまず広島で生きていくことはできゃせんのです。陽明連合会もその例外じゃねえってことか。ええんじゃ、キルさんには関係ないですけ。知らん顔しとったらええですよ。おいじゃ。松永一人でカッコつけんな。俺も行く。ユータ、田頭、お前らキリュウさんを店から出さんようにしとけや。え、でも兄貴分の命令じゃ。二度は言わんぞ。
Alright then. We fighting again? 松永の兄貴の言いつけですけ。キリュウさん、ここでおとなしゅうしとってくださいや。これ以上、余計なことに首突っ込まれてくださいよ、キリュウさん。やっぱり、あんたは兄貴とは呼べねえよ。俺らは南雲の頭とは違う。おめえらの言いたいことはわかる。だが、そこをどけ。松永の兄貴に恥かかせる気かよ。昨夜の喧嘩は俺がやったことだ。お前らの方こそ出る幕じゃねえ。ただ殴られてただけのチンピラ下がってろ。なんじゃとこの野郎。 Let's go then, come on。 どけ。急がねえと松永が手遅れになるぞ。ここでどけるかよ、クソヤシ。Naoto, Takeshira, and you two saw me. Come on, boys, I'm trying to help. Ugh, I'm sorry. Let's go then, huh? Huh. Huh. Oh, come on! Oda! Ow. Huh. Huh. Ah. Oh, come on! Get up, get up. I keep accidentally grabbing the chair. I don't mean to. Let go. Are you for real? Oh my gosh. Okay, they actually got some good teamwork. Not bad.Oh gosh. Okay, well, I'm actually pretty low in health. Oh, come on, dude. My goodness. Get on the floor, dude. There we go. Oh, gosh dang. I am not playing good today. There we go. Oh my goodness. Dude, yeah. Oh, come on.Are you freaking kidding me? Yuta with his freaking grabs. I don't like Yuta. Ugh, stop giving me a grabs, bro. Just lie down, please. Ah! Stop. Get on the ground. You also. Come on. Oh my goodness. This is actually really annoying. Come on, you two. Please.I'm just trying to get a knockdown. Alright. Oh my gosh. What the heck? I'm nearly dead. I just realized. You guys are really good. There we go. Sit down, boy. Whoa. Oh, okay. Wow. Ow!What is that bullcrap? Stop! Hiya! Chia! What is... Are you kidding me? They have their own heat actions? Get out of here! Yuta! Alright. Now it's only you, big guy. Come on!Come on! Oh my gosh. I hate that sweep, bro. Come on! Why am I doing so bad today? Please stop. Stop! Oh my gosh. Why were they so hard? Mateo.待ってくれ。あんた一人で今度の始末どうつけるんだよ。I'm good。松永の兄貴の代わりに指でもつめんのか。陽明連合会に一言言うだけだ。文句があるなら直接俺に言えとな。そんなんで収まるかよ。相手は広島全体の極道牛耳ってんだ。Let me at him。喧嘩売っていい相手じゃねえ。それが分かってんのか。 Let me add up, come on. わしらは太田ばっかりじゃろうが。それをあんたは松永の兄貴のために命まで張る言うんか。なんでそこまでするんじゃ。
お前ら、遥かのことで俺に隠してることがあるよな。な、何を急に。ここで恩を売っときゃお前らも口が軽くなると思ってな。こっちも計算づくで動いてるんだ。ただ働きしようってんじゃない。お、よく言うよ。あんただったら俺らから力ずくで聞き出すことだってできんだろう。なるほどな。その手には気づかなかった。気づかんかったって、うん、本当によ。何なんだあの人は。Wouldn't you like to know, Yuta? Matsunaga should be at the Hirose family. I need to get there and fast. We gotta help Matsunaga, but before that, I gotta get some healing items because I wasted all mine. Jeez. Oh, look. It's Mr. Purple Jacket. AKA Discount Awano. Kiryu. Kiryu. Matsuzoe ka?ゆうべの借りを返すぞ、こら。じゃが、我、何者なんじゃ。こん町に何しに来たんじゃ。よ、ママ。俺が用があるのは、あんたじゃねえ。陽明連合会本家の若頭ってのが、出張ってきてるはずだ。道を開けろ。周りの状況がよう見えとらんようじゃの。踊れはここまでじゃ。Yeah, right. 最後に生かすか殺すかは踊れの態度を見てわしが決めちゃる。Oh, look at all the men you brought. そっくり返してやる。死にたくねえやつは道を開けろ。今ならまだ許してやっても。キザなおっさんじゃの。大口叩き寄ってからに後で恥かくだけじゃ。 Just try me. 時間切れだ。行くぜ。コジマスゾエ。 Oh, we're going again, huh? Alright, let's go. Heya! I'm gonna grab you and yeah! Oh my gosh, it's so ridiculous. Yay! I just took out three of your guys at once with one shot. How does that feel? It's gotta be embarrassing, doesn't it? Dropkick! Look at that damage, bro. You've gotta be embarrassed. Woohoo! Bro, all your guys are already done. You should feel embarrassed, you know? Dadia! Woohoo! Get up. Get up. Get up. Come on. Let's go. Your boys are horrible anyway. Let's go. One shot all your guys. Like, oh my gosh. Oh my gosh. You broke my bicycle. How dare you? Is there anything else I can use? No?Okay then. Yeah! Hey-ya! Take that. You're knocked down. Come on, give me this. I'm not gonna heal. This is it. If I die here, then I'll have to replay all that. No! No!Doesn't stop. What? I'm so confused. Wait, what? Wait. I thought I had to start over because I didn't save. Oh, does it auto save for me? Oh, thank goodness it auto saves then.
Oh, I'm actually so glad. I thought I had to replay all that again. I would have been so mad. Come on, buddy. There we go. Okay. Now I'm back in. I should have healed, that was embarrassing, but thank goodness it autosaved. I completely forgot that Yakuza 6 autosaves. I thought it would be like Yakuza 5 again. I had to freaking do all that again, you know? So annoying. Yeah, but I don't think so. Sayonara! Oh, wait, what? That didn't kill you? Okay then. I guess I'll just impale you with my leg. Oh my gosh. I don't care. キリュウっちゅうのはあんたじゃの。あんたは陽明連合会本家若頭腰水組組長の腰水ってもんじゃ。Your Kojimizu Kanji Kojimizu Captain of the Yomei Alliance。 要は広島のナンバー2ってことでいいのか。これキリュウさんがやったんか。全部たった一人で。マジか。あんたは自分じゃ正体を隠しとるつもりらしいがの。Oh, he knows me。わしにはあんたの背中の竜が透けて見えますわ。の、踊れもキリュウさんの正体は知っとったの。ナグモ。何？この辺りは広島でも偏僻な町じゃ。造船以外はわしらのしのぎにならん。じゃけどあんたがおるんじゃったらこの町もちいとは面白うなるの。どういう意味です？その男が何じゃ言うなら。広瀬一家の始末はもうついとるんで、今挨拶だけさせてもらいますわ。桐生一馬さん。Looks like you've done your research. Yeah. 小清水の頭は何を言うとるんかの。兄貴の正体って。松永。キリュウさん。なんで来よったんですか。わしはモレノから出ように言うたはずじゃ。それはあんた勝手なことしよって。これで全部丸く済んだ思うてるんですか。あんたは本家の頭に目つけられたんじゃ。もう何が起きてもおかしくないんで。わしの指で済ますときゃよかったんじゃ。あんたは何も分かっとらん。松永。ああ全部承知の上だ。このバカだりや。踊れ。キリュウの兄貴に噛みついとる暇があったら頭下げんか。兄貴のおかげで指詰めんで済んだんじゃろうが。あ？松永の兄貴、指詰めんで済んだんすか。よう、それで勘弁してもらいましたね。あ、でも顔ひでっすよ。どんだけ殴られたんすか。ちくしょう。これが本家からの制裁っちゅうわけですか。バカたれ。松永の顔はわしが殴ったんじゃ。え？はあ？頭が？何ですかね、それ。腰水の手前、
こうでもせんと指だなんだと言うじゃろうが。そうなる前に松永のためを思って殴ったんじゃ。のう松永。まあいや、うん、安心してください桐生の兄貴。松永は見た目ほど痛くないように殴りましたけ。なんじゃとこな。よう言うわ、何も加減しとらんじゃろうが。何発も何発もうんぴったれが。なんじゃその態度は。お前がこの恩知らずげ。こんなWhere'd you get? What the heck? おやさん? え? ここにおったんですか? もういたよ、ずっと。喧嘩を積んだんだろ? え? He mostly just teleported. 登場会の四代目?登場会言うたら、東京のあの登場会で?ああ、そうじゃ、確かあれじゃ、堂島の竜実話時代に乗っとった。お、なんじゃお前ら、なんで驚かんのじゃ。おい、そんなにすごい人なのか。え、いや、そりゃぶっちゃけつなですわ。って何寝ぼけたこと言うとるんですか。すごいに決まっとる。キリの兄貴、なんで黙っとったんですか。I think you're the only one who didn't know Matsunaga. 足を洗ってからもう何年にもなる。今は仇だ。だが、これでもう隠し事はね、俺の方にはな。キリュウさんの方には。俺らの方には、まだキリュウさんに隠してることがあるって、そういう意味っすよ。おう。なんだよ隠し事って。おい南雲、俺にだけ教えろよ。え、ああ、さあ、いいさ、今夜はもう帰る。そろそろ春人を迎えに行ってやらねえとな。南雲、なんだよ隠し事。Mama said she'd brought Haruto back to the apartment. She's probably waiting there. Yeah, the Hirose family are definitely hiding something. At least Nagumo, Yuta, and Takashira.Seems like Matsunaga was left out of the loop as well as Hirose himself. There's Kiyomi. Oh my gosh! No! Let me get into cutscene! Okay, good. Kiryu-san. Ah, it's late. Did you get back? Just a little bit. Haruto-kun is already asleep. I was living in a good mood before. That's right. If it's okay, you can go to the room. Mm-hmm. It's too late.それより大丈夫なの、マスゾエ組は。ああ、とりあえずはな。ならよかったけど。さあ、ハルト君。 Thank you。 いつまでもハルトのことでママに世話かけるわけにはいかねえな。広瀬一家の人たち、ハルカちゃんのことをなんて言ってる。いや、まだ聞けてないんだ。あいつらから口を開くまでもう少し待ってやりたいと思っている。うん、どうかしたか。うん、なんでもない。じゃあまた。ああ、ありがとな。Oh, look at little Haruto. Good night.
ですが。南雲？さっきキヨちゃんにこの部屋のことを聞きまして、兄貴のお耳に入れときたいことがあるんじゃが。ハルトが寝てるんだ。表で聞く。構わねえか。ええ。もうお察しのこととは思いますが、話っちゅんは遥さんのことじゃ。わしらは組の者全員みんな遥さんを知っとります。ほんで事務所であの子の写真を見せてもらおうた時、わしら兄貴の正体にも気づいたんじゃ。キリュウの兄貴が遥さんにゆかりのある東条会の四代目キリュウ一馬じゃったと。松永だけは気ぃつかんかったようですがの。まったくあいつの安に無さにはなんや救われますわ。うん、ああ。そこからのご無礼はどうか許してつかわさい。あとそれでも兄貴に遥さんのことを言わんかったのは、遥さんに許しをもらっとらんからです。続けてくれ。遥さんがこの町に来たんは3年ぐらい前じゃった。その時あの子は自分のことをほとんど喋らんかった。いつも周りを気にして、はっきり言うたらここへ逃げ込んできたっちゅうようにしか見えんかった。うん。よそもんが来ればすぐに目立つ田舎じゃ。しかもあんな可愛い子ですけ、あっちゅう間に人気者になった。はるかさんの前じゃうちの組の者も造船所の連中に漁師誰もがみんなおとなしゅうしとった。あの子はこの町におらんといけん存在になっとったんじゃ。だから誰もあの子が芸能界におったっちゅうことはあえて口に出さんかった。やっぱり気づいていたんだな。テレビを見とりゃ嫌でもわかりますわ。遥さんがその騒ぎから人目を忍んどるっちゅうことも。わしらはあの子のことを守ってやりたかったんじゃ。じゃけ余計なことは口にせんようにしとった。兄貴が遥さんのことを調べとるって分かった時、多分この町の人間ならみんな同じように考えたはずじゃ。多分あんたらがそういう連中だったから遥もこの町にいることができたんだ。南雲なら春人の父親もこの町にいるのか。それはわしらにもわからんのです。遥さんはみんなに好かれとったけん誰かと好きを取るっちゅう話は聞いとらん。それに坊ちゃんが1歳くらいと考えると、ちょうど妊娠した頃遥さんはこの町からも姿を消してしもうたんで。何？今から1年半くらい前ですわ。その頃からあの子のことを見たっちゅう話は聞かん。うん。じゃけえわしら春人君を見ても未だに遥さんのことは信じれんちゅうんがほんまのところですわ。わしやうちの組のもんが知っとるのはこれだけよ。じゃけど
わしらよりハルカさんのことをよう知っちょる人がおる。Who? 誰だ。ハルカさんはこん町に住んどった間ずっとある店で働いとった。兄貴もよう知っとる店じゃ。スナック清美。こん町で誰よりハルカさんを知っとるんはあのキヨちゃんなんじゃ。キヨミ。So she lied about not knowing Haruka. That's interesting. What are you hiding, Kiyomi? So apparently Haruka came to Onomichi and stayed over at Kiyomi's place to work. So Kiyomi must know something about Haruka. But what? I guess we're gonna have to confront her in the next chapter. So guys, thank you guys so much for watching this episode of Yakuza 6. If you enjoyed this video, be sure to like and subscribe, and I'll see you all in the next episode of Yakuza 6. Bye everyone. Thank you.